Nogosemeria kwane buna omwanchi omorigereria nogendete gotwara oborigererio bw'emegetaseni ekia Ndizi TV, naboigo okwegokeria emeroberio aa emegetaseni eke iga. Nebiro binde naende tokoumerana ase embeo, erinde ngomanye nare yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Omwanchi omorigereria nabakwenda gotobwatia ase chinsemo chi chi'emitandao, Ase ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, YouTube, Ndizi TV News, e website www.ndizitv.net. Erieta riane Nkerubo Frida, noria okoenekia buna chibicha neriogi riria goikera asore ase enchera ya bene nere Lydia Mose. Chingaki toroche magega y'omogavana bw'ecounty ya Meru Kawira Mwangaza goikerana bosio bwe Senate, nigo omoswada bw'okomoaka isiko obete kogwetigwa bene. Naboigo buna enchera eyemo y'ogotanga okwambukera kw'oborwaire bwa Mpox, nigo ewizara y'obochenu egenderete kobwaterana n'eserekari ase okobeka emeroberi emeikeranu, naboigo koenekia ng'a mbori gochia kogenderera kwambukera. Naboigo buna enchera eyemo y'okoenekia obokoreri obuya ime y'omochie o Nairobi, nigo omogavana bw'ecounty eyio Johnson Sakaja achakia omoroberi gose gosioria omoroberi oboene bw'oboagachi bwe chinyomba chie rigori ria inse kegima. Mwanche omorigereria ayio ngati yari nkwariganetie ase omobaso orero, Tosika tonyegera nkoirana ande ase egeka eke kere bosio, erinde ngomanyie amange ase enchera y'obweng'e. Mwanche omorigereria ikaransa oike, erinde ngomanyie ase enchera y'obweng'e, aria nabeire ngokwariganeria ase omobaso o rero. Koyachaka amayia y'ebiro ebi iga, nigo ngokomanya buna magega y'ogoikerana bosi bw'esenete ase entunda ya gatato ase egeka ki'amatuko abere, Nigo omogavana bw'ecounty ya Meru Kawira Mwangaza aakirwe isiko. Aya nigo agocha magega ya Kawira gotokekana namamocho ase abete gakoegwa ribaga ria bene riokweigerera bosi bwe Senate. Nonya nabo nigo oborori bwabete bokoruegwa ase abete kagotokekana namamocho yogotabwatia katiba Okoborwa amasikani, naboigo obotumeki obobe bwa abisi, ekio kiirerete ere goakwa isiko gose abaseneta goetia omoswada bw'okomorusia abisi. The result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number one, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number two, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. I thank you. Honorable Senators, kindly be upstanding. Erio gotanga okwambukera kw'oborwaire bwa Mpox nigo ewizara y'obochenu yabereke gwesokia bene naboigo koboria chiserekari chie chikaunti koenekia buna nkobeka bare emeroberi emeikeranu naboigo gotumeka chinyomba echi chiabete chigotumeka chingaki chiria chi'oborwaire bwa Covid-19 ase okobeka abarwaire b'oborwaire bwa Mpox. Gokwana omoriki obotambe ase wizara y'obochenu, Mary Muthoni nigo aenekia buna okobwaterana gw'eserekari enene nigo kwaireire koenekia ng'a oborwaire obwo mbori gochia koba bokwambokera nonya nabo nigo aenekia buna nigo eserekari egenderete kobeka emeroberio ase ogosomia abanto igoro y'ebimanyererio bi'oborwaire obwo naboigo koenekia buna nkorengwa bare chingaki bagosoa ase ense ya Kenya. So following to the notification of mpox outbreak. in DRC Congo and other neighboring countries and subsequent confirmation of the one case in Kenya, we, the Ministry of Health in collaboration with the county governments have instituted relevant preparedness and response measures which include and not limited to the strengthening of the coordination amongst the national government players and the county government players. Remember, the, the one case that was detected was actually in Taita Taveta. So what we did was to give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler who is coming into the country. So we have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. We are sensitizing the stakeholders around every entry point also to equally know the signs and symptoms, what they need to check for, what they need to do, the procedures and manuals that need to be followed at every entry point. So currently, as you may know, we do not have even vaccine for Mpox. That is in the country. But the ministry has, however, initiated consultation with WHO and Africa CDC and other institutions with the view of accessing vaccines that have been approved by WHO for emergency use. So it's work ongoing and everything is Buna enchera eyemo yokoenekia obokoreri obuya nigo omogavana bwe ekaunti ya Nairobi Johnson Sakaja abakagosiora bene obwagachi bwe chinyomba chierigori ria inse echio chire chinyomba elibu eyemo na echimi kianda aya magega ya abanto emerongo ene na batato kobeta nse ase eyio na kong'anya ase korende barachikoba bagwakanwa nabo igo konyora egetari ase chinyomba echio chinya chirabe chikwagachwa. And the city changes. And what we're doing is part of that transformation that is inevitable in any city, globally. It is not just for the need to have more housing, because the demand would not be met just by our urban renewal or by government or by the social affordable housing that the national government is doing. But it is really to adjust with the current time. And that is why we're calling it an urban renewal. We are very keen to ensure that we address the challenge of affordable housing. And this is just one of the schemes that we are just about to implement. And the essence is to ensure that we address that particular challenge and also optimize the space available so that out of the 43 units that have been there for the very many years, we'll be able to accommodate more people. Omomeya omokoro oyoboigo origetie ekerogo ky'obojumbe ase bunge ya Kitutu Chache South Samuel Omwando nigabereka gwesokia bene naboigo gokwanera igoro yokorobekana kw'abasae ba Gen Z egekeireire serikali ya Kenya Kwanza gotaburuka okwana nigo ayanekire buna nigo yeireire omoraibe kiama gia ODM Raila Odinga kobwatikana ose kobwaterana ne serikali eyo erinde koenekia obokoreri obuya. Nonya nabo nigo abereka gwesokia nabo kuboria baraikurwa sorgongo rwa Gusii koeneke buna nkorosia bare ekiama kiabo ekikirabe kegotinyia siasa chiorgongo rwa Gusii. Na tumeingia sasa mula wa Ruto, pia ameenda amepewa nusu na ako na opposition. Sasa ningemsihi Gen Z wamekuja wamesema si vyema kuwa na ofisi mbili, kuwa opposition na serikali. Achague tu moja. Na yeye huwa ametusomesha maneno kubwa sana. Ati Fisi alikuwa anafuata nyama kufika njia mbili, akapata zimekuwa mbili, akaona ni ngumu kufuata njia mbili, lakini alipojaribu kufuata njia mbili alipasuka msana. Mtu anasema maneno hayo ni Raila mwenyewe, na yeye nataka kumsihi asipasuke msana, yeye apaki kwa serikali ama apaki kwa opposition, na wale wake ambao amechukua kwa serikali ile, akisema bayana kwamba wale wameenda peke yake, asiwatetee tena. Magega y'abasae ba Gen Z gokora okorobekana naboigo gosaria ebinto ase enyomba yokoegokia y'omobunge Oscar Sudi naboigo kobekwa biara nigo eamate yabo yabereke gwesokia bene naboigo gokwanera eng'ana eywo gosangana abariki b'amang'ana nigo babere bakoboria omobunge Oscar kobabera abasae abo naboigo koirananga erinde kogenderera n'obogima bwabo nigo yaberige koenekigwa ng'a abasae 12 abo babete bakobekwa biara nigo babeire ase egesibo gose ase rumande ase egeka kia emitienyi ebere nonya nabo ase babeire bakomochia Oscar Sudi ase ogotaimukia egetambo kero giokobabera nonya nabo chingaki abete kagwesokia ase chinyomba chioboraria na koenekia ng'a obeire gakobabera. Hatuonei huruma, vijana wetu wanaumia huku ndani. Tumekuja kila mara tukitoka kazini zetu tukiambiwa tunakuja kuona mambo yako sawa, lakini tunaendelea bado kupelekwa hivi na hivi, so hii kitu imetuma sana. Watu wamekuja kukaa, tumekuja kotini karibu mara 4, lakini tunasongeshwa mara kuja saa 8 mara saa 10 mpaka tumeshindwa, kwani hii kesi inaenda namna gani? Jambo moja kwa Oscar Sudi, alienda kwa media akasema ati amewasamehea. Tunaomba hiyo venye alisema amewasamehea, tunaomba awasamehea ukweli. Kama tulimkosea mahali pia si tunaomba msamaha na pia atusamehe. Lakini sisi tunashangaa, anasema alisamea lakini watoto wetu bado wako ndani. Tunashangaa nini inaendelea? Na tangu waingie huko ndani inaelekea miezi 2 na kesi haijawahi anza. Ukisema 300,000 vijana wengine hapa wazazi walikufa. Kuna kijana mwenye ameshikwa hana both parents, anakaa na auntie. Huyu to expect atoa wapi 300,000? Sudi, tunaomba Sudi aone huruma. Kama accident kama hiyo ilifanyika, yeye mwenyewe ajue tu mambo huwa yanafanyikanga kila mahali Nairobi, kila mahali vitu ilikufanyika, lakini sasa yeye amefunga yake. Tunaomba tu asamehe watoto. Sudi, ninakuomba tafadhali come in, kuwa na utu. Wewe ndio kama baba ya hao, walikuchagua na wakakuweka kama mheshimiwa. Na kama walikuchagua kama mheshimiwa, rudi chini, samaha vijana, hawana mapato, ni vijana wadogo. Sawa, kuna wengine kama ndugu yangu Daniel Luta ambaye pia ako hapo ndani. Ni amemaliza form 4 last year. Ni kijana ambaye alikuwa anajituma, alikuwa anafanya usafi pia huko ndani, alikuwa akiandikwa usafi. Nataka kueleza Sudi ya kwamba hawa ni wazazi. Na investigation na research yenye nimefanya ni kwamba wengi wanatoka area yako mali walikupigia kura. Sudi kuwa kiongozi, tetea hii watu ama hii familia. Na Habara ikorwa ase kaunti ya Mombasa nigo bagendete kobeka emirobiri emikirano ase okoenekia buna abasae nkwenyorera bare amabaga y'emirimo. Okwana omogavana bwe kaunti eyo korwa ase ensemeri ya Kisauni chingaki bare gosioria omoroberi bw'obwagachi bwe chinyomba chingiya naboigo chirigorire ense kegima nigo abagakoenekeria abasae abwo ng'a mbachikoba bakonyora chinchera bakwegendereria gwetera obwagachi bwe chinyomba echio. Ajira limekuwa likileta tabu sana hapa Kisauni, si ndio? Hapa leo kutapatikana kazi zaidi ya 2000. Zile kazi zitafanywa na nani? Si zitafanywa na vijana. Estate hii itakuwa na amenities ambao for example tutakuwa na the first Olympic size swimming pool in Kisauni. Leo Kisauni, shule zote za hapa Kisauni hakuna shule ambayo iko na swimming pool. Na ninaomba muwachukue vijana hawa kuanzia kuchimba msingi hata kuinua majengo mpaka kumalizika kwake ili vijana wetu wapate ajira. Mimi nataka kuwaambia hii pesa ikiingia hapa ni pesa itakaoweza kuwafaidi si watu wengine isipokuwa ni watu wa Magogoni wenyewe kwanza. Kazi zitakuja na mimi na tena nataka nichukuliwe ushahidi. Abdulsamad Sharif Nasir amekuja hapa na akasema ya kuwa kaunti itaajiri vijana wa Magogoni bila ya pazia yoyote. Tume Project hii ita itachukua wafanyaji kazi kutoka hapa hapa, hakuna watu ambao kwamba watakuja kutoka kwa nje. Condition yetu kwa contractor, kwa plumber ni kwamba watu ni watu wetu sisi hapa hapa, si watu wa kutoka nje. Hapa Kisauni tumekuwa na utata mwingi wa insecurity, si ndio? Utata mwingi wa insecurity, lakini leo hapa tunaleta gated community ambayo italeta security, na pia juu yake tunaleta police post ambayo itakuwa permanently hapa. Jambo la security itakuwa ni jambo la zamani. Sifa ya zamani ilikuwa ni sifa ambayo kila mtu anaogopa, lakini kwa sasa hii ni ishara kwamba Kisauni iko safi, iko na amani, na tuna imani kwamba wawekezaji wengine watakuja eneo hili ili kusudi vijana wetu wapate ajira. Elimu Fund mukinipatia na mukinisaidia vijana 100, mimi nitaongeza na vijana wengine. Hawa vijana wote waende wakasome, wapate skills zao za mikononi. Lakini as a project tungelipendelea pia kutia msaada wetu kama hii project kuelimisha watoto wetu, vijana wetu wa hapa hapa. Mwanchi omorigereria korwa ase oroboti oro nionaikire omoerio bwokomurikera amang'ana amaya ase ebire biga korende tosika tonyegera chikoraga chinsa 10 ayo namange nonyora ase enchera ya obweng'e. Nabo okwenda gotobwatia ase chinsemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Maiga echikamera ase okoeneki buna ebicha nabo iga eriogi riria gokera ase ore ase enchera ya bene nere Lydia Mose na inche eria nenkero Bo Frida twara oborigereria bore obuya.